Risim kangtang ke-ot asong atum Assam Sorkar, Bharat Sorkar atum pen pini Delhi along lamdon kachetokpon. Pini labangso lamdon kachetokpon along jongpon Karbi Anglong Autonomous Council kachariponji aphan bang 44 selected member bang throk nominated lapen labangso angbong pen bang kep open category adunthu dolang Karbi Anglong pen kahelo kedo Karbi akhei do-an aphanta kelang chariponji aphan EC committee kepasengpon. Karbi language aphan Eighth Schedule aron ateng pen kepangchengponji aphan lapen lamdon chetokpon along kachingthur asai amo kedengponji aphan. Labangso lamdon kachetokpon along chetokpon Hill District apharman raikom saikhi mate police akehoi inut DIG arpu pharponpo puta chetokpon. Lapen EC alam direct funding aputhak non amat ke kedobom ateng Assam Sorkar kapinkhat ateng pedopon thotpo, jongsi akenang do pulote mo larponbompo, chingvai chingsai pon-et aphi puta chedonponsi risim kangtang ke-ot asong atum pen Bharat Sorkar, Assam Sorkar angbong lamdon chetokpon. News Desk Report, 365 News India. Lakha 11 Langpher MC constituency angkang Dongphuda pen lakha 1 Beloguri adak RCC adolong kaselam patang ponpedet aphuthak haladak kedo havar arat atum pen kesung kachetong nang. Labangso adolong kaselam lake kedamtang ningkan 2017 pen ningkan 2018 aningkan apharman Sum Ronghang HAD minister kedobom ahutsi selam ponlo lapen contractor ke Sarsing Tisso si RCC adolong kaselam pangcheng ponlo. Labangso adolong kaselam pangcheng pontanglo pu pen Dongphuda pen lakha 1 Beloguri arat kachelengjoi kepo pu pen aning arong chepirintilo. Athema labangso adolong parpon kraksi osomar lo kacharli kedam kevang atovarlo anparta hithi kulat pen chenglok keso ke-un-e kachepon ta bangso atovar anvetlo. Bonta pa-an ning kachethe pen ke ning chethenak asonsi mandetlo. Ningkan kethom pardet ta nonputa dolong ketang phan 20 bak ansi dolang. Lasi labangso adolong prapjin pen nangpatang piponvek nangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Sar Tuliram Ronghang aphan local MAC Ramsing Timung aphan haladak ahavar kedo arat atum pherangke athengno nangchoningridun. Birta pangdakpon Volongkom Aji pen Jirsong Teron, 365 News India. কণ্ট্ৰেক্টৰৰ নামটো চাৰচু টিচু বুলি আমি জানিব পাৰোঁ। কিন্তু আমি এতিয়া ক'ব বিচাৰিছোঁ, আমাৰ দলংখনৰ ইমান অৱস্থা বেয়া, একদম ক'বলে নোৱাৰি মানে, জানেনে? বনোৱা কেইবছৰ হৈছে দলংখন? 3 বছৰ 8 মাহ চলি আছে এতিয়া। হয়, হয়। বৰ্তমান। হয়। 3 বছৰ 8 মাহ চলি আছে। এনেকুৱা অৱস্থাত আমাৰ ল'ৰা ছোৱালী স্কুলত যায়, লৈ আহে, আহি লৈ পেলাই পৰি যায়, ফচি যায় ইয়াত। আমি ওচৰ চুবুৰীয়া মানুহ দৌৰি দৌৰি আহোঁ, আহি লৈ আমি উদ্ধাৰ কৰোঁহি আহি। সেইদিনা এজনী মাইকী মানুহ বাইকৰ পৰা পৰি গ'ল, পানীত পৰি গৈছে। পানীত পৰি গৈছে, আমাৰ ওচৰৰ মানুহে আহি উদ্ধাৰ কৰিছে মানুহজনী। ল'ৰা ছোৱালীটো পৰিছে এচাইডে, মানুহজনী পৰিছে পানীত। কেনেকুৱা দুখৰ বিষয় কথা চাওকচোন। সেইকাৰণে আকৌ এবাৰ মই অনুৰোধ কৰিছোঁ তুলিৰাম ৰংহাং ছাৰলৈ, যাতে আমাৰ দলংখন সোনকালে ভালকে আৰু এটা কথা, তাতে মই আকৌ এটা কথা ক'ব বিচাৰিছোঁ, আমাৰ খেতি বাতি আছে, আমাৰ সিপাৰে, দলঙৰ সিপাৰেও আমাৰ খেতি আছে। আমি এতিয়া দলঙৰ সিপাৰৰ পৰা আমি ধান চাউল আনিব, ধান আনিব লাগিব সিপাৰৰ পৰা এই পাৰলৈ। আমি কেনেকে আনিম? আমি বকলীয়া হৈ ঘূৰাই আনিব লাগিব বা আৰু চমৰালি বৰ্ডাৰ, কাৰ্বি আংলং বৰ্ডাৰ, নগাঁও ডিষ্ট্ৰিক্টৰ সেয়া বৰ্ডাৰ, সেইফালে নহ'লে আমি ঘূৰাই আনিব লাগিব ধান গাড়ী দি। ভাড়া আমাৰ লাগিব বেছিকে। এতিয়া আমি কেনেকে হেৰি কৰিম? এইফালে বকলীয়া হৈ ঘূৰাই আনিলেও চামগুৰিত আৰু ল'ৰা ছোৱালী স্কুল যোৱাটো এইটো ৰাস্তাতে যায় ন? এই ৰাস্তা দিয়ে যায়। কেতিয়াবা পৰি যায়, আমি পৰি যায়, কাপোৰ কানি আমি ধানবোৰ কেনেকে আনিম এতিয়া? হাজিৰা লগাব লাগিব, সিপাৰৰ পৰা এপাৰলৈ আনিবলৈ। সেইকাৰণে বাৰে বাৰে মই অনুৰোধ কৰিছোঁ তুলিৰাম ৰংহাং ছাৰলৈ, যাতে আমাৰ দলংখন অতি সোনকালে আঘোণ মাহৰ আগতে ভাল কৰি ডেলিভাৰী মানুহ, বেমাৰী, বেমাৰীবিলাক।